Ne, kao malo ide ovo na Instagram, gdje? Imaš šta reći za televiziju, da dnevnik nešto da kažeš. Hajde, mladene. Ja tu ne sveri, to je prema potpis. Koji kretin? Njega. Nanti mi je. Pa zove njega, zove ni onoga kolenca tamo, gdje ti kolenca? Njega, zove se kašku. Mislim da kuštamo, kako su liske ubaci? Mogu.